Nos ta kla, nos ta kla, kompletamente kla pa nos bai studia e lès di djaluna seis di yanüari. Risibí e kordial saludo di semper di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di akinan, for di e studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios bo sigui reina ku bo sta unda ku bo sta ta rumannan. Esei ta mi deseo. Nos ta bai den e lès direktamente despues nos a kaba di hasi nos orashon. Nos ta verwagt ku abo tambe a hasiel, asina ku nos por komprondé muchu mas mihó kiko Dios ta papia ku nos riba seis di yanüari ku e título di e lès ta bisa Amor di Pakto. I nos ta bai wak kon e lès ta bai splika nos awor. Tin biaha, Beibel ta deskribí e relashon di amor spesial ku Dios tin ku nos usando metaforanan di famia òf relashon familiar, partikularmente metaforanan di amor entre un esposo i esposa òf di un bon mama pa su yu. Ta usa e metaforanan ei partikularmente pa mustra e relashon spesial entre Dios i su pueblo di pakto. Esaki ta un relashon di amor di pakto ku no solamente ta impliká e amor di Dios pa su pueblo, pero tambe e espektativa ku hende lo aseptá e amor aki i lo stim'é. Entre otro, bek. Nos ta bai lesa awor Deuteronomio shete, seis te ku nuebe i e ta puntra nos kiko e versíkulonan aki ta instruí tokante e relashon entre Dios serando pakto i Dios su bondat amoroso. Deuteronomio ta bisa, Pasobra bo ta un pueblo santu pa Señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisio di tera, pa ta un pueblo spesial pa su mes. Señor no a stima boso ni skohe boso pasobra boso tabata mas hopi ku kualker otro pueblo, pasobra boso tabata esun di mas poko di tur pueblo, ma pasobra Señor tabata stima boso i a warda e huramentu ku El a hura na boso tatanan. P'esei, Señor a saka boso pa medio di un man poderoso i a redimí boso for di e kas di sklavitut, for di man di Fárao, rei di Egipto. P'esei, Sabi ku Señor bo Dios e ta Dios, e Dios fiel, kende ta warda su aliansanan i su miserikòrdia pa ku esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan te na e di mil generashon. Deuteronomio shete nuebe ta deskribí un tipo di amor spesial ku Dios tin pa su pueblo di pakto, un relashon ku ta dependé parsialmente si nan ta permanesé fiel òf laga. E amor di Dios no ta kondishonal, pero e relashon di e pakto ku su pueblo sí ta kondishonal. E palabra tradusí komo miserikòrdia den Deuteronomio shete nuebe, hesed, riba su mes ta un ehèmpel di e aspekto di pakto di amor divino i muchu mas. Tin biaha ta usando hesed pa deskribí grandesa di Dios su miserikòrdia, bondat i amor, entre otro. Hesed ta referí na e miserikòrdia òf amor firme pa otro den un relashon di amor mutuo eksistente. Tambe E ta inisiá tal relashon ku e espektativa ku e otro partido lo demostrá e kompashon aki a kambio Dios su hesed ta demostrá ku su miserikòrdia ta ekstremidadamente konfiabel, konstante i duradero. Sinembargo, na e mesun momento, Risimentu di e benefisionan di hesed ta kondishonal, dependendo di e boluntat di su pueblo pa obedesé i mantené nan parti di e relashon. Nos ta bai resa ora dos Samuel. 22, 22 te ku 6, i Promé Rei 8, 23, i Salmo 25, 10, tambe 32, 10, i 2 Korintionan 6, 14. Samuel ta bisa na e hendenan miserikòrdioso, Bo ta mustra bo mes miserikòrdioso. Na e hendenan rekto, bo ta mustra bo mes rekto. Promé rei ta bisa, i el a bisa, O señor, e Dios di Israel, no tin ningun Dios manera bo, ni ariba den shelu ni abou riba tera, kende ta warda e aliansanan i ta mustra miserikòrdia na bo sirbidónan ku ta kana bo dilanti ku henter nan kurason. Salmo ocho ta bisa, Tur e berehanan di señor ta miserikòrdia i bèrdat pa esnan ku ta warda su aliansa i su testimonionan. Sálamo ta sigui bisa, Hopi ta e penanan di e malbado, ma esun ku ta konfia den Señor, miserikòrdia lo ronden'é. Dos Korintionan i el a bisa, O Señor, E Dios di Israel, no tin ningun Dios manera bo, ni den shelu ni riba tera, kende ta warda e aliansa i ta mustra miserikòrdia na bo sirbidónan ku ta kana bo dilanti ku henter nan kurason. Na e hendenan miserikòrdioso bo ta mustra bo mes miserikòrdia, 2 Samuel 2, 22. Na e hendenan rekto bo ta mustra bo mes rekto. Si nos ta kaba, Dios su amor konstante ta e base di tur relashon di amor i nunka nos no por igualá e amor ei. Dios no solamente ta duna nos eksistensia boluntariamente, pero den Kristu boluntariamente el a entregá su mes pa nos. E amor di mas grandi ku un hende por tin pa su amigunan ta di entregá su bida pa nan. Ni un hende no tin amor mas grandi ku esaki, ku un hende ta duna su bida pa su amigunan. Sin duda, a revelá e ekspreshon di amor di mas grandi di Dios ora ku Señor, ku humildemente su mes a bira obedesido te na morto, sí, morto na e krus. Filipensenan 2, 8. Kua ta e manera ku bo por mantené e realidat di Dios su amor konstantemente den bo pensamentunan? Dikon ta importante pa hasi esei? Pregunta i mas pregunta. Nos ta yega na final di e les aki, les di 6 di januari, Amor di Pacto. Danki ku nos por a studia e les huntu, ruman. Nos a yega na momento ku bo tin ku sali afó i trese na otronan. Pero si bo no por sali afó, mi ta pidi bo tur bia pa bo share. I no keda mi nada mas, nada menos. Oye, mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana tambe ta cayente, cayente ruman. Keda di chun. Te mañana, ku Dios ke. Cayente!